Ke right sekolong. Ngisaphuma. Uphuma uyanga. Uchaza uthini uma ngithi ngiphuma ngiyaphi? Umntwana engadlanga. Umntakaba? Umntwana kaba? Angila mntwana phela mina la. Anti uyakwazi umntwana kakadli but usuvuka usuthwala lezikhwama uthi uyaphuma. Awula mntwana. Umntwana lo ulande bani kathi la? Umntwana Ulande wena ngithi. Ulande mina, but umntwana nxa ethunyelwe kuthiwa zosibona, kumele zosibona sonke. So mina ngingena phi ke lapha? So akusamelanga ukuthi ngiphume mina ngenza izinto zami ngoba umntana akho la. Yinto zami kunjela yona. Ngumntanami, asomntanakho. Hayi, asumntanami. Angila mntwana mina. Hello. Anti awumwatshelanga yini? Ngicela usukume uye washa impahla zakho. Uhambe uyewasha impahla zakho, mina ngisomamakho. Umamakho yena uselele uyakholisa ngithi. Mina kusamelanga ukuthi ngiphume ngephande ngenxa yakho. Hayi, lingangijwayeli kabi. Lingangijwayeli. Umntwana lo ngowakho. Ma uthi ulambile, ngicela ungene ekhitshini umphekele. Ma uthi impahla zakhe zingcolile, muwashele, ngowakho. So wena umntwana wami asomntanakho. Yindaba into zami ngichaziseka. So shuthi abantwana laba ibhondi yabo izaba njani right nxa sebekhulile? Wena nxa uzala umntwana lo akungasobhuti wakhe. Lalela, ngizama ukufundisa umntwana ukuthi athi mama kuwe. Uyabona? Ukuzala ngaphandle aso problem. Nami kwayenzakala. Kwangasosifiso sami phela leso mina. Uyakwazi khonokho? Oh, so mina sokumele ngihlupheke ngenxa yalokuthi kwakwasosifiso. Ya, but umntanami umntanakho. Kumele umwatshele, kumele umphekele. Kumele ukuthi kwenziwe Ngiwashele njani. uyise, ngibuye ngiwashele lo mntana wakhe izalizelo leli. Hayi phela Izalizelo ngeke. libuya ngobani? Libuya ngobani? Ha. Umntwana uzosibona iholiday, uyabuyela. Watshela umntwana, uphekele umntwana. Ungathi umntwana uzosibona, umntwana uzokubona. Wena uyise, mina akangazi. Akangazi, angithi. Hayi phela, ungantshela ukuthi angeke ngihambe ngenze izinto zakho ngenxa yomntana wakho mina. Azange kuvimbe, but uyabona into Ma oyenzayo. ungitshela ukuthi ngiyaphi umntwana engadlanga, uchaza ukuthini? Uchaza ukuthini? So ukhompyutha nomntwana ongaka. Ulwa lo nina kumbe ulwa lo mntwana wena? Umntwana lo wangithola ngila, anti wathola sengizele umntwana. Ngenza ubutsotsi kumbe ngakurobha ngihlala nawe. Kwenzakalani? Eh? Uyazibona into ozenzayo kodwa? Uyazibona yini? Thatha umntana wakho lihambe le kuye unina khona Alright, ngale. it's fine, hamba. Boy, ulambile andi. Hamba, it's fine. Ngeke phela ngithwale nzima ngenxa yakho lo mntana. Akusamelanga ukuthi ngihambe indlela zami ngenxa yakho. Ngicela uthole endlini ku-right. Angithi uyabona ukuthi ngishiye endlini ngiklinile. Ngifuna ukuthola endlini kungendlela engishiye ngakhona. Angiso-house girl Mali wakho lambile. mina. Nxa umfazi wami Oh, elikline mina endlini, so mina ngu-house girl, ungahamba ubutha abantu abakho baletha la, ufuna ukuthi mina yimi kumele ukuthi ngibe ngibawashela ngibenzela yonke into. Ngiyabutha, so kumele ngilahle abantu abami. Vele angidlali njalo. Fanele ngilahle abantu abami wena. Buya ngapha boy. Ila khanda kumama kwakho lo shit yomntwana.